panjai kitai. Ya, tabi bala mayuh. Aku datai baru deka nusui ka kita tampung jerita Empulu ba tusun ti ke 79 sekali tu. Kitai agi nampung cherita tu baru ke ujung agi udah bekau iya ke dilengka ke ba senentang mimpi Empulu ke betemu enggau laki iya Bujang Ilau. Lebuh ke berandau dalam mimpi nya mayuh mutai disebut laki iya ngagai Empulu tu. Ngajar iya ngadu ka pengidup iya baru laban Empulu ke agi biak lalu umas iya ga pemajik gamal. Kita udah ninga Bujang Ilau madah ka bini iya bekeni iya nya deka ngambi lalu mai selikau nya pulai ngagai menua iya di kampung puang din. Nyadi nya mutai ke bedau da padah ke iya ngagai Empulu. Kati deh ba runding kita. Baka ni Bujang Ilau nya ngambi anak iya. Iya madah kediri enda ulih datai nyerupa nyengenda baka mensia lalu mai selikau nya pulai laban iya ke endang udah nyadi empeliau baru. Semina dalam mimpi aja iya ulih mali diri nyadi mensia. Nyau ka penudi iya dia Bujang Ilau lalu bejaku baru enggau Empulu. Uhh tiga hari hari pegila dia kita deka meda selikau tu nurun ke tanah iya. Anang ngerara kita. Anang nagang iya awak ka ti diri iya. Barang utai ka da bai iya baka duku, sumpit, kapak, beliung awak ke amai. Nyadi sebedau iya nurun tanya dulu sekali ke deka mai bekal tauka enda. Anang nanya ka penunga pejalai iya enggai ke alu ngeransi pedis ati. Tak peda pia aja. Nyau jauh lemai baru iya datai pulai. Nah ke makai manah-manah iya. Kengka lawa ka dikemisi ka kita lebuh maya nya dah. Bantai ke iya magang-magang. Nya meh ka penudi selikau tu makai begulai enggau kita. Berengkah ari malam nya, dia iya deka dipeda kita enda nyamai pendiau. Anang nguji ngiga manang ngama penyakit iya. Awak ka ati diri aja. Anchau ketikai manah-manah ba ruai alai iya tinduk. Semalam-malam nya, iya deka setanah ngetatka pemedis iya nyentuk ke pagi siti. Udah nya pagi nya dik ngutun semua ke engka gari ke selalu dikena iya. Burung iya mata panas muchur raras dia anak tuan Selikau deka majak pedis lalu madah kediri deka parai. Nah maya nya kangau ke magang semua bakih iya iya ke udah begulai enggau iya ngelama tu sereta enggau semua sida ke udah belaya enggau iya. Asuh sida nya duduk begempuru deh nunga iya ke gali nya tadi. Iya meh matahari nya deka tengah hari nampun anjau ke di tikai ke manah agi iya ke dikembuan kita ba tengah ruai. Udah nya tanggung iya lalu gali ke ba tikai nya. Tubuh iya. Berengkah ari tandan bau nyentuk ke kaki iya, enda tau enda debab kita ngena pua kumbu. Gari iya ke udah diutun di tadi engkah semak ba alai iya ke gali nya. Iya meh matahari nampun di langit tengah hari mantang dia anak tua Selikau lalu mutus ke seput iya. Sereta iya mutus ke seput dia kita deka meda utai nyelai bisi nyadi. Anang begau, anang mayuh macham, anang takut, anang rari kemata ke aja. Nyau pengujung iya baru kita nemu. Aa enda ibuh aku agi nampung utai tu kujung agi laban tu mansang temu kita. Nyadi tu ambai wai naka tu meh tua begulai sekali tu. Tu mimpi nuan dah. Kingat ke magang utai ke udah disebut aku ngagai dik tadi. Dik anai irau ti laban ne aku sigi semampai ngemata kelalu nyaga nuan belama. Taja pa nuan bisi lelaki bukai enggau nuan idup begulai ila. Pia ku Bujang Ilau bejaku enggau Empulo dalam mimpi iya. Empulo ninga jaku laki iya nya tadi nyu nyabak sirut-sirut. Laban iya nemu diri tadi enda agi begulai enggau Bujang Lembau. Iya ke nyabak nya tadi lalu rembus datai di menua. Nyaris munyi sabak iya nya tadi nya deh dinga indai seduai apai iya ke sama tinduk semak iya dia. Nama endo dinga di endu nya balat enda nyabak kada enda remban inya kini uji gerak alai pia ku tuba madah ke bini iya lunggak. Lunggak lalu pansut ari kibung lalu tama agi kibung Empulu. Iya lalu nama nya nanya anak iya meda iya agi balat endar sesirut nyabak. Enda enda lapa deh nyabak bemimpi deh ka mimpi reman pia ku Lunggak tu nanya anak iya sambil megai bau Empulu. Lebuh ke nyabak nya tadi Empulu tu gali singit melakang ke indai iya. Nyepi diri nya digerak lalu dipegai indai iya ba bau dia Empulu lalu bekalih lalu merap indai iya agi sesirut nyabak. Nyau pengelama udah nya baru Empulu nusi mimpi iya ke betemu lalu berandau enggau laki iya Bunyai Enggau. Udah ninga mimpi Empulu nya tadi dia Lunggak lalu madah ke laki iya. Sida tiga menyanak pan lalu berandau dalam petang ba Kibung Pulo tadi. Enda manah kitai ngerak dum nibung ka awak ka kitai sama nemu utai ke dipadah ke laki diri nya tadi dalam mimpi pia ku tuba bejaku enggau anak iya. Ninga tuba ngasuh ngerak nibung. Dia indai iya lalu mansang ngagai Kibung Nibung seruai beredai ke ba ujung bilik besai sida iya dia. Udah ke degerak indai iya tadi Nibung seruai bini iya pan lalu dani mega lalu sama duduk betunga semak api kelita temaga sida ba tengah bilik. Semua utai ke disebut laki iya dalam mimpi iya malam nya lalu dipadahka Empulu mega ngagai sida sebilik. Lebih agi utai ke nyelai deka nyadi ba Selikau tiga hari berengkah hari sehari nya. Nama enda kini utai ke nyelai deka dipeda kitai lebuh nya ila. Pia ku Tuba bejaku. Eh ni kitai nemu. Lusa meh kitai meda iya. Pia ku tudah lunggak. Nyadi nibung seduai bini iya sama enda memunyi. Nibung tu endang nemu tang iya nya enda nyebut. Jaku iya enda pansut. Iya tu tak semina nemu utai nya dalam ati aja. Iya enda ulih madah ke orang bukai. Nya alai iya nemu semua utai ke deka nyadi lebuh Selikau ke mutus ke seput iya lusa tengah hari nampun. Sida sebilik semaya enda madah ke orang bukai enggai ke sida serumah nyu begau. Nyadi tudah Selikau udah iya ke belaya enggau berauh anak mensan nya tadi iya lalu jenuh iya. Enda nemu meh nama kebuah iya ti nyu jauh berubah lalu enda tak ke kachau baka selama. Nemu ke nya iya tadi nyu ngasai ke diri nyudah ngelala penyalah diri kini. Tau ke iya nya tadi nyu malu udah ke dijangkam aya iya nibung ba kening lalu dempas ke siku nya ba tengah ruai dia. Nembiak bukai enda mega ibuh ke iya agi. Sida iya nyu nangi sereta berasai takut laban iya selalu pedis. Sida iya dah selalu pedis dijamah iya. Selikau empu pan tak diau diri udah nya. Iya nadai mindah jauh ke bukai. Betul-betul tiga hari udah indai ke mimpi betemu enggau laki Bujang Ilau. Dia pagi nya Selikau lalu bejaku enggau indai seduai aki iya tuba. Aki, indai, aku deka mindah ke kampung sehari tu negi. Lama amai ku tu udah enda bejalai sebelah kampung. Pia ku Selikau bejaku. Indai ti deka mindah, mindah mega uchu. Tang anak enda bejimat lebuh ke bejalai kediri. Pia ku aki iya tuba. Indai empulu enda munyi. Lama dek bejalai negi uchu, ku aki iya. Eii enda ku lama pelaba ku aki. Kira ku mas hari lemai negi nya pulai ga aku, pia ku Selikau. Duku dek ke betanduk rusa nya bai aku aki au ngasuh dek. Pia ku Selikau nanya aki iya tuba. Sambil nunjuk nunjuk ke duku ke selalu ditangkin aki iya dibai iya sebelah tanah. Eii bai meh uchu bai meh. Enda ku sayau deh. Tang jimat bepantap ke utai sebelah tanah ngena duku ku nya tajam endar duku nya. Pia ku tuba. Kati mai bekal ne anak pia ku Empulu nanya indai iya. Ti dek mai ngambi aku nungkus bekal ke dek ke, ku tudah Empulu. Uhh enda ibuh pa indai kiruh aku bebai ke bekal. Baik mayuh buah dalam kampung din ke tau dempa aku megang. Pia ku Selikau, ninga nya enda ga aki seduai indai iya munyi nadai jaku. Selikau perlu beradu. Iya lalu nyengkau selabit tauka seladan ke endang selalu dema iya enti lebuh iya nya tadi bisi bejalai sebelah babas enggau aki iya tuba tauka enggau aya iya nibung. Kini ke tunga tuju pejalai deh da uchu. Ku tuba tu nanya Selikau. Engka kin agi ake nyin ngagai Bukit Keladan seberai nyin. Din mayuh amat buah dinga aku. Pia ku iya. Udah nya iya perlu nurun. Iya ke nurun nya tadi semina ngema selabit tauka seladan siti enggau nangkin duku aki iya nya tadi. Selikau perlu mupuk nurun ari tangga sida iya muak ari ulu pendai. Nyadi nibung maya nya nadai dia empai datai ngabas abau enggau senga iya ba Sungai Ridan. Tumu iya nurun pagi nya agi urap hari. Lebuh iya datai di rumah Selikau sigi udah nyau udah nadai. Bulih endar senga enggau abau nibung pagi nya bisi endar kelauk sida sebilik ikan ke ulih nya tadi. Haa diatu kitai nya ngenang Selikau ke nurun bejalai ke babas, ku iya madah ngagai aki enggau indai iya. Datai ba penai sida iya dia Selikau lalu ngelayang ke seberai. Menua seberai penai nya endang agi kampung tuai iya nya tempat. Ke alai bala sida engkalung kelapung iku nyalak babi suba. Bejalai meh selikau nenggelam kediri ke dalam kampung kin. Nadai tentu nemu kini ke tunga menua ke dituju iya tang nitih ke pemai singkang kaki iya ke bejalai. Selikau empu enda ne kala nujah menua nya kia laban iya ke selalu nitih ke aya iya nibung belama tauka aki iya enti maya sida bisi bejalai ke dalam kampung. Nyau kepuas iya ke bejalai tadi dia iya lalu rembus ba sungai siti ke benama Sungai Birah. Pati batang sungai ke semak rumah sida iya. Selikau lalu ngulu ke Sungai Birah belama nebing ai. Maya nya endang amat musim buah kampung nya alai amat mayuh ga buah ke dipansa iya macham-macham buah tu bisi magang. Ti iya berasai lapar, empa iya ga buah iya ke tau dempa tadi. Nyau kelama iya ke pejalai ngulu ke Sungai Birah nya tadi, dia iya merening ke ulu lalu tekenyit iya tepeda ke asap orang. Eh, bisi asap orang pia. Sapa enda meh orang nyita dulu agi ari aku. Pia ku Selikau bejaku dalam ati iya. Selikau lalu bejalai belubah-lubah nebing ai tadi sambil mata iya beratika asap ke dipeda iya tadi. Nyau kelama nya baru iya bisi meda orang duduk melakangka iya nunga api ba kerangan. Selikau lalu ngetu iya lalu nuduk kediri ba urat kayu ba tebing ai nya. Ngemata kelalu beratika sapa orang ke duduk nunga api nya tadi. Peda iya ari belakang, asai ke asai ke ukai orang nya sida menua nya dipeda iya da. Orang ke duduk semak api nya tadi kira ke sepenikau meh ari endur selikau ke duduk ba tebing sungai ari ili orang nya tadi. Lama selikau berunding bekeni jalai iya. Deka ngelala orang nya. Ka iya te tumbuh merani kediri mansang ngagai orang nya kin enggai ke orang nya tau munuh iya ga ti iya munsuh. Pia ku runding tadi tauka ke anak antu nya kini pia ga ku tudah runding ati selikau tu tadi. Nyau kelama iya ke berunding ngiga jalai dia iya lalu deka nguji bejalai ngelih ari atas lalu mansut kediri ari ulu orang nya ngambi kenyamai meda mua iya. Lebuh iya ke angkat deka mindah nya tadi dia kaki iya sepiak lalu tetanjal kurat kayu ke alai iya duduk nya tadi. Selikau palu tetingkap dia nih terap. Ninga utai tak seguda dia orang nya tadi lalu malik kili ke lalu nerakan. Deh nya selikau ku orang nya. Udah selikau ngangkat ke diri bediri baru iya lalu nyaut aku meto ku tudah selikau sapa deh dah. Pia ku selikau nanya orang nya merani kediri ga iya. Kitu medum. Lama aku udah nganti ti. Ari tumu pagi tadi. Ku orang nya, nyadi selikau irau endar ati ninga orang nya tadi tak ngelala iya. Ngangau ke iya dum. Taja pia, enda ga iya nyengala takut laban iya nemu orang nya endang ngelala iya. Tentu orang nya udah teleba aku. Nya kebuah iya ngelala. Ti enda teleba dini iya nemu nama aku. Pia ku tudah ati Selikau sambil kaki iya bejalai nurun ngagai tebing sungai nya ke baruh kin. Sereta iya datai ba orang nya dia orang nya tadi lalu bejalai ngagai iya lalu merap iya. Tudah Selikau majak enda nemu sapa orang nya ke bendar. Orang nya tadi lalu mai iya sama duduk. Semak api ka dipeda selikau ba kerangan nya tadi. Udah nya orang nya lalu bejaku enggau iya, Dom, anak aku selikau. Aku nemu dih sigi enda ngelala aku agi. Laban dik lama udah enda meda aku lebih sepuluh taun tu udah. Maya aku ke ngayung seruai indai dik pulai suba, dik baru tau bejalai. Diantu dik nyau deka bujang. Nya alai ngambi ke dik nemu anak aku tu meh apai dik ke benama Bujang Ilau. Enti ba orang bukai ke endang tulin Iban, aku enda ulih mansutka diri baka gamal aku ke dipeda dih diatu. Tang laban dek ke bisi darah aku, dia aku ulih malik diri nyadi mensia ngambika dek nemu semua utai enggau reti utai ke nyadi. Enggai ke dek enda nemu anak, aku tu ukai mensia baka indai dek, tau ka aki dek, tau ka aya dek nibung. Aku tu endang tulin bansa jelu empeliau. Ke dikumbai orang empeliau ambun. Iya ke nemu bebali nyadi mensia ari kuasa Petara. Ngambi kalu jadi enggau indai di. Nya alai dei tu anak bisi darah mensia tang mayuh agi darah jelu kami empeliau. Nya meh kebuah dik nya tadi sigi enda ulih diau lalu begulai enggau sida aki, sida ini, sida indai dik tauka enggau mensia bukai ke serumah enggau sida iya. Manah ga indai dik nya ngasuh aku ngambi dik pulai ngagai menua asal kitai ba baruh kelingkang. Aki dik endang raja empeliau ba menua kitai din. Pia ku orang nya bejaku enggau Selikau. Apai iya Bujai Ilau di nya tadi. Dini deh Selikau ngelala iya. Ukai main ga pengelama iya ke enda kala meda apai iya. Selikau enda berengu nadai mekeretik ninga jaku apai iya nya tadi. Nadai bejaku seleka. Udah nya tadi apai iya bejaku baru udah tu negi anak di mulai kediri enggai ke sida aki enggau indai di lama nganti lalu irau ati enti di nyau laun pulai. Pia ku apai iya Bujang Ilau. Enda lapar da anak pia ku Bujang Ilau nanya Selikau. Selikau enda munyi. Engkai iya malu kini madah kediri lapar ba apai iya laban ke empai teleba taja nya apai iya empu. Aaa anang irau udah nya. Bisi aku mai bekal nyangkung dek tadi. Makai dulu tua sebedau dek mulai kediri pia ku Bujang Ilau bejaku. Iya lalu ngeruk utai ari dalam putut ke semak iya nya dia, semak iya duduk. Peda serikau bisi dua iti bungkus utai nya tadi. Siti nya dibungkus ngena daun buan lalu siti dibungkus ngena daun kubung tauka merekubung ku kitai nyebut. Bujang Ilau lalu engkah ke dua iti bungkus nya tadi ba mua seduai iya menyanak ke duduk dia. Pilih adik dom. Ni ke deka dambi dik. Tu ka tauka nya. Pia ku Bunyai Ilau sambil nunjuk ka bungkus bekal dua iti nya tadi. Tudah Selikau lalu bebengap enda nemu ni ke deka dambi iya. Iya enda nemu nama utai ke dibungkus ba bekal ke dibai apai iya nya tadi. Enti tak debuka lalu dipeda nyamai mih iya milih. Tang ga nya tadi bepanggai ba nasit jari iya nya lebuh maya ke nyingkau. Pilih medom nadai nya dek penakut ke dek dah. Pia ku apai iya selikau majak kesal ati tang perut iya majak lapar. Taja pia iya lalu enda nemu ni bagi bungkus bekal nya ke patut diambi iya. Ya, nya alai bala mayuh bala kaban kita ke endang sigi ba RRPK kitai tu, kitai ngetu ditu dulu au. Kitai nganti selikau tu berunding ni bungkus bekal ke disedia ka apai nya tadi. diambi iya lagi. Ok nyadi semua nya deka temu kita magang ba tusun ti ke 80 udah tu. Diatu aku mupuk dulu au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi.